Serso ke cheno hi kelang dunji ta ho. It's too very heavy. Wo jon long hedi. Lake ok aphek lo. Hello everyone, good morning. Jolangtha, botor ekdom hedi hun melan arthat pekan lo. Pini bene hun melan do pangcheng lo. Ekdom lu tham lo pusi. Gate nangkangpu ke ba. Jo, hong dam paklang ikpo. Ekdom hun melan kartha di chechar chepin lo. Tovar ta hedi. Hun melan arthat pekan. Pini bene hun melan kedo pangcheng lo. Arthat soli hun melan hedi. Kangsam di nangkelo lo, anke me chinghi apor ta nangkele lo. Mali chetong nang den te. Lahai phi ita konon rung pon nang lang yo. Rung un pon nang we. It's too very heavy. Laphi bosta kerung pon aret ke hedi, la puru barenda along an keponji pu, daksi phe-e kebibi. Feel. Feel? Yes. Pila na bojili? Chai nang hi ani ni ha? Feel. Ha, bak belong ke benamo. Ni ke lagi ko kalu da. Chai nang hi ani mi. Feel lo. Ni ke lalo ko se. Dapat sekarang. I wanna go in. Chainong hi nangkiri ba. Mane hem along ke chainong avedet mati di. Anke hem kangmiji pu. Si non chainong hi nangke-enjoy dak field along. Sir atum ke ho pansi dolo ha. Chainong hi nai ri. Chainong ke do yo. Lapu na thuda chainong hi do yo. Wow. Mommy. Oi. Jo, wala kechang kang wala. Cow, are you thirsty? You little cow. Cow dung. Akreng nu bo, hu la. Hu. What's this? Ho, lapu na thula ma ya. Ala soka along mi nang nang mati di, chainong hi he, lasi si chainong hi nangkiri lo dak field along si di. Mama nangpen ke non the sai de bo ma. What? Ta iching iching pu mo ke lahai lo, iching iching pu. Chin lo. I don't want to go sit down. Oh yeah? Oh. Chichi do, chichi do, chichi do puke. Mami. Hey. So many trucks. So many trucks. Lake jili chainong hi ri lok lo yo. Lapu thua ke cham do jili yo. Chok lo. Oh, black color. Yes. Hey. Ye non kedam po pulo yo. Long, long. Ke line tho chainong hi line. This one. What is this? Chi. Chainong hi nam pen ma lo. Non ke arni samsa jo nephan ruidok updamji pu. Nangtum lang do-ik na de. Mami, ori lagi. Nothing. Ruidok ansi Mongolbar arni hedi bojar pen van masi lagi upji pu. Hello everyone. Pa morning samsa jun ajar pen ma neli video shoot kori dele he. Lapen non si video bang shoot kori thupo pulo. Mane non bang nelitum kechoji aphan kopima chobonaiji hedi la neli nangthan si share pon-ikpo, nanglitum nangdun-ik non kopi pisi bonai ma. La vo ok pen squash si bonaiji pu, si koson ma kabonai ma, neli koson si kabonai ma hedi. Nangli ta nang chesar pon ikpo pulo, lasi nanglitum nanglangdun iknon. Non ante damthu ik nang kitchen room along an, paghor hedi. Kitun kedang ahem an. Dan la chetong thulo nang ante de. Pen lahai lo squash, basically theni si pidi, vo jon long hedi. Squash, bokbok, lahai ne non ahuti lapo gote ta. Ti-et lang ante. Lake ok lo, vo ok, local vo ok lo, ingthan ejat-et lo. Local vo ok lo lake, lang. Lapen lake squash lo, squash ne lason akethe kethe lep rui si en hejo. Akethe kelep si en, pen lake tespat, bokbok, long elaichi, anke la harsanso ketok tanglo. La ne tun ikpo, nanglitum langdun iknon. Anta jangthu so-olo si ne ladak piyaj si pidunlo ha. Lapen non ne ladak tespat ta jokdunpo. Anke la arnu pamepo. Anke ako ladak pipi ma jok ne seng an hedi jokponbompo. Ladak pidun thupo ako harsanso ketok tang. Lapen long elaichi ta non jok un-edetpo ladak. Ne lason ok han ketun along ke hedi ahut pen ke hanso kecheng si jok un-edet titi. La harsun hanso pasekpo lason kesek angnim ta hedi ingni mesen titi. Lapen ako chopon ta chopon mesen titi. Lasi kecheng ke jokdunlo. Pen ne ladak vo ok abang hedi kejokpo pulo. Lapen ne non ladak pidunpo ingti. Lapen ako pidun thupo tharmit. La gote ta ingvoi pamepo, 2-3 minute aphan hedi la kupchekpo. La 2-3 minute aphi ne ako puthot langthupo. La a-ok along amenang alang do mati di, laso alang pensi la chi-up ibomlo a-ok hedi. Anke non ne dak pidunpo bokbok. Neke ok ahan along lo pulote bokbok kepidun nening hangpik, lasi neke ok ahan lo pulote bokbok kejokdunveklo. Dak bokbok lahai pangjir ni mati di, lasi jokdun dapranglo bokbok ta. Gote la mix pamepo, ako cook thuchekpo. O ne puthot langthupo adip ingpu pen, la 2 minute bak do, ne kekup lok hedi, la gas ame hedi bang pabihek pensi tun, lapen la ok along alang do-an ta kreng-etlo, amenang ajangthu nangchonlo. Jolang iktha, alang kreng-etlo mati di. Lapen non ne ladak langpipo. Lang ke la ok inglum chit ansi ne lang kepi he. Bokbok anta ingjir thailo mati di, a-ok ta men hoilo. Sita non ne mosola kejok ne dolang, lahai ako jok nanglang. Non la ne ladak pi chicken masala pilo, samus isi. Anke lake birik aduk, birik ake-er hedi, red chilli la pilo. Ke lake jeera pen dhania aduk mix lo he, ladak pidunlo. La gote mosola anta jok thailo mati di, anke non la ingvoi pamepo, ako kup thuchekpo. Anke ladak pen alang parklokpo, mosola lahai ta pura pachimix etpo. O, la ne non kupchekpo mati di. Anke lapen an apor an pamen nang. Lapen ako non hinthu abang tunthupo. O, lake lang ok aphek. Pen ok keme, lasi aphek tunji. Masi ne la angsi bidun he. Jo lason ok aphek he jo. Ok aphek lo lahai ke. Aphek lo ang sonopi athu lo. Anke dak kepidunji ke la harsun ke-er. Anke lake bokbok asapso, ke la birik pen hansun hanso ketok tanglo. Birik paso dai he lake chutney mati di. Oh, ladak ne first pipo harsun ke-er he. Jangthu, piyaj te koilo mati di, lapen non dak pidunpo bokbok. Pen la ok aphek ta pidundetpo non. Oh, lake alangdung depin pen sepa menji ya. Lasi gas ade bang pabli thek pen sipinpo. Anke la cook ko non ko hedi. Angkupo. Lapen ladak hedi la harsun angku ketok tangdun mati di. Birik pen ladak pidunpo. Angbong alom ne alam sukup che hela. Neli paklang-ik-edetlo. Lapen dak pipo ingti. Lapen tharmit. Lapen mix pon-ikpo. To ladak masala kejok dun-an ta di non jok un-etpo. Garam masala. Kiri aduk. Pen lake jeera pen dhania aduk. Mama, mama, mama. Kapangjir-et pen hedi alamso ko han ako cook thuchek pola. Thela ako vo-ok bang langthunang. Ako la bang langthunang, vo-ok bang. Bo amena jangthu ta nangchon-etlo jo, lang-iktha. Amihi dopik di checharche. Seta neli nangpaklang pon-ikji aphan bor-ikpo. La vo-ok bang kemenlo mati di, lasi ladak non ne ako hala squash he. Squash non jok unpo pulo. Squash athe bang. A-ok bang half percent kemen-etlo. Squash ke ingduk vok mati di, la alomso ta chok kemen. Lasi non la jok unpo pulo. Aphi si kejokdunlo he squash ke. Lapen non ne ladak gutei kejokdun nangji an a-squash ta joklaplo. Lapen ako ne ladak kepidun thuji dolang, gunmuris ketoktang hedi, la taidun prepo. Lapen non ne ladak kepidunji gunmuris, lake gunmuris ne tokrop rop si pidunlo, aduk hedi. Pasu rik aphan pulo, gunmuris le jokdun pangte a-taste bang kapreklo. Anke non ne la kup thuchekpo, squash pamen nangkoi mati. Hala ok kekup ako non ako ladak lang-ok bang langthupo. Lake limu arvo, limu arvo angjok hedi. La lang-ok lok pidunlo pulote hedi, angni ming ni me-o, lapen chota chupon mesen. Lasi non ne ladak lang-ok along jok unpo pulo. Rot ni kali ne pu heveng rup rup si pidun. Lang dungdepin pensi la lang-ok ke ketun. Lang-ok aphek hedi, dry si kabonai. Mane birik so dak si choji pi ala hedi, birik a-chutney lo lake. Ajangthu do yo, hala pen la lang-ok aphek ketun han men-etlo, ne gas ta off chekpo. Limu arvo hedi dak kejokdundun chome-o, mane angnim ta angnim me-o. Lasi ne limu arvo pidunver ti. Men-etlo anke. Lapen lahelo lang-ok aphek neli dry chutney kabonai ke. Chomesen nanglitum ta lason chobonai-iktha. Dry si bonai ne lang dungdepin pen hedi. Birik so chutney lo lake. Aphek kom hoi mane a-ok keme ta dui thani son pidun he ladak. Lapen lake men-etlo, non la hala vo-ok bang dolang. Lapen eson alam lason lang-ok along son limu arvo kepidun hedi, chomesen. Choboi te chobonai-iktha nanglitum ta, neli ke chomesen pusi pu-iklo, neliphan ke chomesen mati di. Lapen lang-ok aphek a-chutney kabonai recipe nanglitum aphan kosonlo, comment along nangthan-ik vektha de. Lapen lapu abang langthu nang, lake vo-ok squash pen itun abang lo. Penang alang thep lo. Lapen squash ta men lo. Jo lang-ik tha. Alang abangke asapso padohoi si itunji pi alo, gravy nangkoi mati di, neli dry tong kabonai kali, gravy si bonai pu. Lapen la rugre ko hedi, ladak garam masala ne pidunlo. Garam masala ke aphit si pidundun neke. Jo lapen lang-ik tha, la pura lang thep pamelo mati di, non la gravy ason lo, la-an abangke do nangpo. Alomso paparklok chenang, dip nangnelo he. Ok ta menlo, squash ta menlo. Non ke la a gravy abang asapso pathep chenang la. Lapen jo lang-ik non, non ne ketun ahan ke men pamelo, gas ta bon-etlo ne. Amenang ajangthu ta dolo, a-ok hedi, athu do mati di. Lapen ako jangthu lo, masala, color anta vang-etlo. Men-etlo non ne squash pen vo-ok ketun ahan ke. Jo lahelo, vo-ok pen squash ketun ahan lo. Lapen koson ma recipe nanglitum ta nangthan-ik tha. Lang-ik non. Lasonsi ne squash pen vo-ok hedi, local vo-ok sonsi ketun. A color lang tha ekdom langmepiklo, nanglitum la-an pen le chota nangning hanglo, lapen roti pen le cho-ik seta nanglining hanglo. A gravy ta dolo, neli dry tong kabonai kali. Hello everyone. Ok ahan ketun ta lo. Lapen an ta chotang thai le hedi. Lapen video abang pajutje lang mati di, lasi pajutpo pulo. Nanglitum comment along nangthan-ik nade. Mane bang jok ta ok ketun hurle, seta netum kosonsi kechocho ma, kosonsi ketun ma hedi, la neli nangliphan ta nangche-share pon-ikji pi alo hedi, amatsi lasi che-share pon-ik. Madu ta tun theklo ketun ke, seta anuttin ketun a-style kaprek mati di, lasi neli lasi nangchepaklang pon-ikji pu, kaprek ajat ta kali. Ketun ke thek-o kali he, seta neli ta nangche-share-ikpo pi alo, netum kosonsonsi kecho ma, kosonsonsi kabonai ma pu hedi. Nanglitum aphan nangche-share pon-ik longlo pulote ning samchet titi. Lasi video abang daksi pajutpo pulo. Jongsi nanglitum neli video kelang nanglining dok pa nanglining sam pulo tangte hedi, please pen like, comment nangpi-ik non. Lapen ako jongsi akimi atum ta nangkelangdun do pulo tangte hedi, please pen subscribe nangkori-ik vek tha. Subscribe nangkori-ik vek oi. Lang tang-etlo pulote hedi. Lapen ako comment ta nangpi-ik tha. Video kabonai mesen ma, mesense ma, lapen kosonson ma hedi. Nanglitum comment pensi nangthan-ik nangpo, nangchingki-ik nangpo. Lasi pini video abang la-ansi pajut-ikpo pulo. Ako mo next video le chetongthu-ik lonang. Dente, good night. Bye bye.